Dünya çadıradır dokamayı Dari dünyayı felek Bağ-ı bostanı nezana Çerkı dolaba felek Ömrü nazik min hebaki Ber fubagir zalimi Da geryame ezvara Mir guzuzani felek Ev bara dilburi Ömrü min tevkir nezim Vecini van kulil kabay payiz felek Suku bajari hayati ve min metaet nedim Fik ya dara hayati mal dükana felek. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. خوشک و برایên hêja silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn tenduristîkî baş de bin. Xwedê Teala we biparêzê, hîmayeta we bike di vê bela û musîbet û nexweşiya ku îro li dinyayê ye. Xwedê Teala we biparêzê înşeallah. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin dersekî nû yan jî xelekekî nû ji van xelekên roja şemiyê ku em tê de hewl didin ku bersivê pirsê we didin. Li gorî ku Xwedê Teala îmkan dabê, li gorî ku Xwedê Teala qudret dabê, em hewl didin ku xizmeta we bikin. Wek ku hûn dizanin jî ez tême bîra we, ji ber ku em di rojên ku em dersa didin, em nikarin yanî em bersiva bidin. Hûn pirsa carna dişiyênin, ew pirsê we yanî gelek caran ne di wan mijarê ku em tê de diaxivin, di eynê weqt de ji bo xatirê ku çi ez bim çi seydayên dî bin yanî wextê ku di vê dibistanê de dersa didin, ji bo xatirê ku ji mijara xwe dernekevin, ji bo xatirê ku yanî karibin zihnê wa teştît nebe, ji ber wê yekê me berî niha me bi hev re bazarek kiribû, me gotibû em bersiva pirsan nadin demê dersa. Bo wê yekê jî me roja şemiyê me destnîşan kiriye ku em karibin tê de bersiva pirsê we bidin. Rojeke ku vekiriye pirsê we ku hebin em hemikî înşeallah li gorî îmkanê xwe hûn belkî kesên ku li me mutabi'in yanî bi me re dimeşin yanî gelek cara pirs jî gelek tên zêdeyî taqeta me çêdibe em nikarin bersiva heme pirsa jî bidin. Lê li gorî îmkanê ku ji me tê, li gorî qudratê ku me re hene, li gorî dema ku me yanî teyîn kiriye ku 45 deqe ne, yanî em hewl didin ku em karibin yanî wan pirsê we hemike em bersiv bidin înşeallah. Ji wan pirsên ku berî niha jî hatiye heta ku pirsê we nû hege hebin ez bersiv bidim. Ji wan pirsên ku nû hatibû pirsek bû sual ew bû ku gelo yanî pîreka ku dikeve haleta heyda de em dibijêr dibêjin bê dewra de dewrê de bê limêjiya de gelo heqê wê heye Qur'ana pîroz bixwênê yan na. Eglebê ulemayê me rastî wê fitwê didin ku dibê nabê ku pîreka ku kete heyda de pîreka ku kete bêlimêjiya de ku Qur'ana pîroz bixwênê illa wan ayetên ku bi rengê zikr û duana. Zêdeyî wê ne heq nadine jinê ku Qur'ana pîroz bixwênê demê ku ev pîreka hana di dewrê de bê di bêlimêjiya de bê. Delîlê wa jî ew e. Hedîtheke, rîwayet heye ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Jina haid û kesên bi cenabet, çi jin be çi mêr be, nabe ku tiştekî ji Quranê bixwînin. Hedîth vê dibêje, La teqre'ul haidu welel cunubu şey'en minel Quran. Li gorî ku thabit bûye jî cem exlebê ulemaa ku ev hedîtha hana hedîthekî zeîf e, emel pê nayê kirin, lê tevlî wê jî ji bo xatirê emaneta îlmî exlebê ulemaa jî dibêjin heqê jinê nîne ku tiştekî ji Quranê bixwênê demê got heyda de be, îlla wan ayetên ku bi rengê dua bin, bi rengê zikir bin. Wek nimûne ayeta Qur'ana pîroz wextê ku mirov dibêjê bi rengê dua Rabbena atina fid dunya haseneten we fil axireti haseneten we qina azaben nar Rabbena la tuhammilna ma la taqete lena bih ev ayetên ku rengê dua tên. Mezhebê di dua, mezhebê ku ez fitwê pê didim, ez pê emel dikim, ji xelkê re dibêjim, mezhebê Malikî ye û qewleke di hêndir wê mezhebê Hembelî de ku dibêje ti delîl nînin, ti îsbat nînin ku men'a jinê bike ji Qur'ana pîroz demê ku dikeve heyda de, demê ku dikeve bêlmêjiya de. Ti delîl nînin, ti ayetên Qur'ana pîroz nînin, ti hedîthên sehîh cem Pêxember aleyhî selatû weselam negihane me. Qiyasa bêlmêjiyê li ser mewdû'ê cenabetê em bi zimanê fiqhê em jê re dibêjin qiyas me'l fariq yanî qiyasekî ne ne bi hev re tê girêdan. Destpêkê de mirovê ku bi cenabet bê karê cenabeta xwe li ser xwerakê bi destê xwe yanî bi îrada wî ye, bi qudreta wî ye, bi îrada xwe, bi biryara xwe karê cenabetê li ser xwerakê. Beynema jina got heyda de bê, ne bi destê wê de ye, ne di îrada wê de ye ku karibê wê heydahana li ser xwe rake. Di eynê weqt de jî mirovê ku kevê cenabetê de, hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam pê hatine ku men'a wî kiriye ku Qur'ana pîroz bixwênê, meselekî kurt e yanî nabeyna limêja de ye. Yanî nabeyna limêjê heta limêjê gerek karibê cenabeta xwe li ser xwe rake. Beynema jin wextê ku dikevê dewra de rojê wê li wê dirêj dibin, fetiştek nîne, delîlek nîne ku mirov men'a vê jina hana bike ku zikrê Xwedê Teala û Qur'ana pîroz bixwîne. Ji ber vê yekê wek amaneta ilmî min bo we got ku exlebê ulemaa men'e dikin ku jin wextê ku bikeve dewrê de, wextê ku dikeve heyda de ku Qur'ana pîroz bixwîne. Lê mezhebê ku ez pê fitwê didim mezhebê Malikî ye, qewleke jî di hindir wê mezhebê Hembelî de ku îznê didê ku jin dikare Qur'ana pîroz bixwîne û sebebê wê îznê jî ew e ku esasen ti delîl nînin, ti hedîthên Pêxember eleyhî selatû weselam nînin ku men'a jinê bike ji mewdû'ê xwendina Qur'anê. Ev axiftina ku me got jî em behsa xwendina Qur'anê dikin. Ez ne behsa raştina Qur'ana pîroz dikim. Raştina Qur'ana pîroz ew ayeteke dî pê heye ye la yemessuhu illel mutahharun ew sohbeteke dî cuda ye. Ez behsa xwendina Qur'anê dikim. Kekê Ednan دبي هل هذا الحديث صحيح دخل النبي عند السيدة عائشة وهي ترضع رجلا رجلا من ثديها فسألها فقالت إنه أخي من الرضاعة ما رأيك جزاك الله خيرا ككي عدنان اف حديثة قوت قوت حديثة كاختراع كريا فيدقي يعني اساسا شخوا ثابت نينا شخوا حديثك بفيرنجينينا ومنبهست يجو حتى يكي طبعا از قلت نبيش دلتش منامين يعني از نتهمل تدكم يعني نا از اتهامات تدكم لي لم يسبقها لم يسبقك اليه احد كسيكي بري تجنها اب حديث فيرنجي هاتشي نكريا يعني اساسا عائشه يعني جبو خاطري يقولوا سريتا ده اب مسألة ببي راست كرن اساسا شير پێرە چێ نەبووە حتا گۆکاربێ یعنی زارۆک یان زلامێکی ڕەداع بکێ یعنی ئەف چیرۆک ئەساسەن نەت تاریخێدا نەت کتێبێ حەدیثێدا ئەبەدەن دەرباس نەبووە حەدیثە گۆ دەبێ گۆ. Tevlî hev kiribin yanî ez ê karibim safî bikim. Diya me Aîşe fitweke wê heye ew dibêjê ku inu şîr di çi emrî de bê ev şîrê hana wextê ku pîrek bidê zilamekî yan zarokekî he ev şîrê hana lê vî zarokî yan vî zilamî lê heram dike. Ev nerîna wê ye, ev fitwa wê ye. Ev fitwa ha jî exlebê musulmana û exlebê sehabiyên pêxember û heta malbata pêxember aleyhi selatu weselam eksê diya me Aîşe gotin. Di munasebetê de ev yek ji wan babetên ku berî di rojekê min munaqeşe kiriye di mesela rîsala diktora de mewdûê redaa kebîr, redaa zilamê mezin li gorî mezhebê diya me Aîşe. Diya me Aîşe nerîneke wê heye li hedîsek sabit kiriye dibêjê ino şîr wextê ku mirov pîrek bidê kesekî çi biçûk bê çi zilam bê mezin bê ev şîrê hana yanî lê heram dike. Di mezahibê me yê fiqhî de divê ev şîrê hana ji zarokekî bê kêmî du salî bê û divê pênc cara ew şîr vexwar bê. Ev nerîna ewil. Nuqta di duwa ku te anî tevlî hev kirin hedîf, Pêxember aleyhî selatu weselam fi'len derbas bû li cem diya me Aîşe, meyze kiriye ku zilamek li civatê li cem diya me Aîşe rûniştiye, ne ku şîr didiyê de, li civatê li cem diya me Aîşe rûniştiye, Pêxember aciz bû gotiye ev na kî ye? Gotiye ev birayê min e şîr. Pêxember aleyhî selatu weselam bersiva wê daye, gotiye, Bere her yek ji we meyze bike kî birayê wî ye, şîr ew e ewa ku rovî yan jî em bêjin midê ava dike yanî laşê însan ava dike. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam didê diyarkirin ino ew dema ku şîr zarok vedixwe ew dema ku esasê dunya laşê zarok li ser wî çêdibe. Fe hedîs şikleke hadîsa ku çêbûwe, Pêxember aleyhî selatu weselam derbas bûwe malê cem Aîşe, zilamekî rûniştiye li civata Aîşe, Aîşe dibêje birayê min e. Mesela şîr di vê de nîne. Mewdûê şîr mewdûekî dî cuda ye Xwedê ji te razî be înşallah. سمر أحبك في الله ادعو لي أيها الشيخ الجليل ليفرج الله ما يضيق به صدري. خشكا سمر خذ تعالى اشترازي إن شاء الله. خذ تعالى فرج التجيبك والمجيبك هر يك جما جيانا خود زحمتي دبيني يعني. أساسا سنتك سنتي خود تعالى ev zehmetiyê ku dikevine jiyana însan de yanî sunneteke kewnî ye di însan de wextê ku dirabê di rûniştina xwe de di jiyana xwe de zehmetî tengayî têne serî wî ne. Xwedê Teala sebrê bidê te înşeallah û Xwedê Teala ferecê li te jî vekê û li me jî vekê û li însaniyetê teve jî vekê te li derdora xwe jî meyze bikê gelek xelkê weke te û belkî musîbetên wana ji musîbetê te meztir in fe yanî Di dûr de ez nabê yanî mirov îhmal bike lê meqsed jê mirov dilê xwe rehet bike û esbabê dinyayê jî bi kar bêne ku înşeallah Xwedê Teala ew fereca hana ji te re were înşeallah. Kek Bedr Elî Esselamu aleykum şeyxî ma çê dibê ku mirov Qur'ana pîroz bixwînê û ez piştre bêjim evna sedeqeke ji min re û ji zarokê min re. Bêguman sedeqeke ji te re kekê Bedir lê ji zarokê te re welleh sabit nebûye yanî ev çîroka hane lê tu dikarê ji xuxtê ku tu dixwînê otomatîkiyen yanî ji xwe sedeqeke ji te re û pêxember eleyhî selatu weselam gotiye di xwendina wê Quranê de her herfek deh xêr tê de hene û pêxember eleyhî selatu weselam jî ji me re gotiye ez ji we re nabêjim elif lam mîm herfe na elifun herfe lamun herfe mîmun herfe Fe xwendina Qur'ana pîroz xêr ji te re tê, sedeqeyê ji te re, lê ji zarokê te re welleh thabit nebûwe û evna madam xeyb e, mirov nizanê, mirov wextê di xeybê de, di mesaîlê xeybê de yan divê ayetên Qur'ana pîroz hebin yan divên hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam hebin ku ji mirov re bidine diyarkirin. Ne ayeta Qur'ana pîroz heye, ne hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam heye ku ji me re bidine diyarkirin ku mirov dikarê xêra wê Qur'ana ku dixwênê ji zarokê xwe re yan ji xeyrî xwe re bişiyênê. Illa ew yanî mezhebê. Îmamê Newewî di hindir wê mezhebê Şafiî de got didê diyarkirin dibê mirov dikare ji miriyê xwe re yanî Quranê bixwênê bi şertê ku dua bike pişt wê re yanî bi şertê en yestetbîeha bi dua ji ber ku yanî îtîfaqa cemîê ulemaa heye ku Qurana pîroz wilo otomatîkiyen naçê ji miriya re fe ille ku bi şertê ku dua tê de hebe wek ku Îmamê Newewî dibêje yanî piştî ku yek Qur'ana xwe dixwênê yek bêje ya Rabbî xêra vê Qur'ana hane, xêra vê Yasîna hane, xêra vê Fatîha hane, xêra vê xitma ku min xwendiye bigihêne ber destê filan kes. Zêdeyî wê ne nîne rastî. Kek Muhammed Silamu aleykum Şêx hinek Sûrî jinê xwe diberdin li gorî qanûnê tenê yanî di heqîqetê de telaq nîne henekê xwe bi hikûmetê dikin ji bo xatirê ku meaşekî bistênin ji hikûmetê ev gelo helal e yan heram e? Tevlû go evna xiş e û xîdaa e di mewdû de û spas şêxê mî ezîz. Xwedê ji te razî bê kekê Muhemed Ebdullah. Bêgoman evna yanî xîdaa e, bêgoman evna hîle ye, bêgoman evna nedirist e, bêgoman evna heram e. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ji me re daye diyarkirin, Men ğeşşena feleyse minna. Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re gotiye, yanî el mu'minûne inde şurûtihim, wextê ku em hatine van welata sozek heye ku em hîlê xwe, em hîlan nekin li li van welata fe ew sozekî yanî heta ku ne nivîskî bê li gorî qaîdê me yê fiqhî dibêjê dibê el me'rûfu urfen kel meşrûtî şerten ew tiştê ku naskiriye wek ew tiştê ku hatiye bazarkirin fe dibê ku yek ji we bêjê wela min tewqî nekiriye li ser meseleke wilo ew tişt naskiriye wextê ku îqame dane te wextê ku cinsî dane te ev tiştê ha yanî em bêjin yanî otomatîkiyen naskiriye, melûm e, her kes nas dike ku bi wî şertî îqame û cinsî dane te. Te bê goman ev karê hane kera karekî heram e. Ev nuqta ewil cihê îtîfaqê ye. Mewdûê di dû e gelo vê ceberdana wî ket neket ha ev na sohbeteke dî ye. Ez zan dikim em di xelekekê de berî niha em pêş texilîne mewdûekî cuda ye. Mewdûê helal û heramiyê şiklek e û mewdûê ku telaqê wî ketiye yan neketiye mewdûekî dî cuda ye. Kek Bedran Yûsif, Şêx ez nizanim Quranê bixwînim, ez ê çawa Quranê bixwînim? Xwedê ji te razî bê kekê min, mirov xwe fêr dike, mirov xwe dielimênê. Îro jî em di demekê de ne, em di esrekî ne, esrê teknolojiya ye rastî. Yanî îro her tişt online jî heye, di Te'lîma Qur'ana pîroz jî îro yanî bi gelekî bi hesanî çêbûye, yanî gelek akadîmî hene, gelek meahid hene li ser YouTubeê hene, li ser mewaqeyê enternêtê, yanî vê xizmeta hana dikin ji xelkê re ku mirov fêrî xwendina Qur'anê bikin. Bi me re jî yanî Seydayê Mela Ebdullah yanî her roja duşembê dest pê kiriye, yanî ji destpêkê ji herfa û hêdî hêdî wê derbas bê mewdûê ku çawa mirov xwendina xwe yê Qur'ana pîroz bike, mirov ê ku nizane mirov xwe fêr dike, mirov xwe dielimêne înşallah û Xwedê Teala alîkariya te bike. Mewdûê et-teberru' bil-a'da' ba'del-mewt helal em heram? Mirov hinek parçê laşê xwe ew tiştê ku fayde jê dibînin bidê yanî hediye teberru' bike bo yanî misteşfa bo xestexane ku nexweş nedî karibin faydê jê bibînin piştî ku ew însan wefat dike. Ez zan dikim berî niha jî me bersiva vê nuqtê jî daye û me got yanî ev meselekî rastî nû ye yanî fiqhê me îslamî berî 20 sala sih salî pê naaxivê ji ber ku ev mesele ne mewcûd bû heta ku mesele neyne meydanê neyne wicûdê yanî mirov nikare pê biaxivê fe meselekî mustecid de di van 20 seh salên dawî de hatiye meydanê ulemaê me jî dine diyarkirin nû mirov çi piştî wefata xwe bê yan heta ku wextê ku sax e wextê ku parçekî bidê ew parçê hana ku zerer ji laşê wî re nebê ev yek ya di duwe bi şertê ku nebê bi pera yanî hediye bê ti pirsgirêk tê de nîne. Kek Malik Ehmed Şeyxî Ezîz sual lew semeht şû faîdet tehecub lil mer'a çi fêda ku pîrek xwe dihecibênin kekê min faîde di meselê de nîne faîde emrekî teebûdî ye Xwedê emrê me kiriye kekê Malik madam Xwedê emrê me kiriye em ebdê Xwedê ne semi'na we ata'na ne di her meselekî de gerek faîde hebê dibê ku mirovin bigihine faîdekê dibê ku hin yanî hikmet ne wê derxin mewdûê îhtîşamê mewdûê parastinê lê esasê meselê ew e Emrê Xwedê ye. Madam Xwedê emir kiriye ji me re wek însan ne behwermendê dîn, em dibêjin semi'na we ata'na, me faîde nas kiribê, me faîde jî nas nekiribê pirsgirêk nîne. Madam Xwedê got semi'na we ata'na, ne lazim e ku mirov faîdê jî fêm bike. Kek Mîlan şû hukm rîba li xerad seken fi Suweyd. Çi hukmê rîbayê ye ji bo xatirê kirîna xênî li Swêdê? Hukmê rîba? Rîba heram e mutleqen mecal di rîbayê de ebeden nîne û her şêxekî ku ji we re bêjê rîba helal e ev ji kîsî xwe diaxivê. Rîba heram e ehelle ayeta Qur'ana pîroz e we ehellallahu l-bey'e we harrame r-rîba û tiştek guneh nîne wek ku Xwedê Teala yanî yanî gotiye ez ê şerî wî bikim weke mesela gunhê rîbayê fe'zenû biharbin min Allahi we resûlê rîba kekê min heram e mutleqa eger suala hukmê rîbayê dikê çi li Swêdê bê çi li xeyrî Swêdê bê rîba heram e mutleqa çare jê re nîne. Suala te zanim ne ew e jî lê li gorî suala te min cewaba te da. Li gorî wê nivîsandina ku te da min cewaba te da lê ez zan dikim suala te ne bi wî rengî ye. Pervîn dibêje Şêxî ma gelo çê dibe mirov Qur'ana pîroz bixwêne di oda razanê de ji ber ku min guhdar kiriye ku Hin kes dibêjin çê nabe xwişka mî hêja ma esasen mala pêxember hemi odek bû. Malê sehabiya hemi yek ode bû. Ne çima em behsa sehabiya dikin malê me hemika em hemi mezin bûn em hemi di yek odê de bûn. Ev gotin vêce xelk yanî tiştekî ziyad cem xwe dibêjin ji kîsî xwe diaxivin. Ne delîl heye ji Qur'ana pîroz ne ji hedîthên pêxember eleyhi selatû weselam men'a me dike ji ku di oda razanê de ku mirov Qur'ana pîroz bixwîne. Oda razanê odeke wek ey odê normal e, tiştekî tebîî ye, tiştekî xirab di oda razanê de nîne yanî fe nizanim ev fikre xelk ji ku de dixwaze ji xwe re wiswasa çêke û barê xwe giran bike. Xwendina Qur'ana pîroz li oda razanê dirist e û ti pirsgirêka wê ne nîne. Kek Adem, Selamu aleykum şêxna, gelo çêdibê mirov sandowîşeke panîr bikirê ji met'amê heythu yuba'u fîha lehmul xenzîr, di wê met'amê de goştê beraz tê firotin, çima na kekê min Adem yanî madam tu goştê tê tu sandowîşa panîr dikirê çi eleqê te bi mesela beraz ketiye? Ha li met'amê beraz tê firotin çi îşê te pê ketiye yanî tu sandwîşa xwe yî panîr bikire wek got tu diçê Aldê jî li Aldê jî bîra heye û tu diçê ji xwe re goştê beraz jî heye û tu diçê ji xwe re mûnetê xwe dikirê yanî ev na ti pirsgirêk nîne. Kek Muhammed Muaz Selamu aleykum Seyda kullema axtum el-Quran usellimha ala ruh abi her carekê got Qur'ana pîroz dixwênim ez teslîmî rihê bavê xwe dikim ez fêm nakim yanî çawa te teslîm dike rastî ez wêna fêm nakim û eger te ew rê peyde bikir ji min re jî bişiyêne ku ez jî karibim ji bavê xwe re teslîm bikim rastî bes ez wê yanî wê postê em bêjin berîd ewa ku hûn teslîm dikin dişiyên ez wêna nizanim min nebihîstiye û min nedîtiye yanî Tiştê ku heye mirov dua dike. Piştî ku tu xitmê dixwênê mirov dibêje ya Rebî xêra vê xitma ku min xwend, xêra vê Qur'ana ku min xwend wek ku niha berî niha min tefsîl kir ya Rebî bigihêne ber rihê bavê min. Ema min teslîm kir, welleh ez teslîmê bi xwe jê fêm nakim rastî yanî ilmê min negihaye wê mistewayê. أسعد الله مساءكم بافي رودي أسعد الله مساءكم شيخي الفضيل أو بخل فاضل قرك شي بيك بافي رودي وقتی گو از المێژ دکم و ضمنê li mêjê de kurê min car natê û pişiya min li mêj pêşiya min disekinê yan pişiya min li mêj dikê hel caiz kurê te dirist e û pêxember aleyhi salatu weselam neviyê wî Hesen û Husên dihatin wextê ku pêxember aleyhi salatu weselam diçû sicûdê li ser sukra pêxember aleyhi salatu. Weselam jî dirûniştin. Heta hedîsekî dî jî heye ku carekê Pêxember aleyhi selatu weselam di sucûda xwe de jî gelekî dirêj kiriye, gelekî dom kiriye. Sehabî yanî mana ecêmayî yanî ev mesele çawa çêdibe? Piştî ku Pêxember aleyhi selatu weselam xilas kiriye, Pêxember aleyhi selatu weselam ji wan re daye xuyakirin inu Hesen û Husên ji xwe re dilîstin, min nedixwest ku ez wana aciz bikim. Fe ti pirsgirêk nîne, mesela zarok e. Mesela dî wextê ku mirovekî mezin pîşiya te bimeşe ew sohbeteke dî ye. Ti behs suala te ser mesela zaroka ye. خطيب عمو كنت متوضئ ولمس امرأة دون قصد هل يجب الوضوء؟ Ser me yanî destmêj bû û bê hemdî wî destî wî li jinekê ket. Li gorî mezhebê Şafiî gerek tu destmêj bigirî. Li gorî mezhebê Henefî û mezhebê Henbelî û ê ku ez di wa de me ji te nayê xwestin ku tu destmêj bigirî. Fatma Murad Selamu aleykum şêxne kul her carekî ku ez Qur'ana Suretê Qur'ana pîroz dixwênim ji nefsa xwe re ez dua dikim ez dibê Allahumma ic'al thawabaha li ebî we ummî gelo rast e hêk? Erê wilo hêk rast e xwişka Fatma dirist e inşallah yanî yanî Xwedê Teala dua ye ev nabû dua û inşallah Xwedê Teala dua qebûl bike ev rengê ha rengekî şer'î ye yanî wextê ku mirov Fathekê dixwênê Qur'anekê dixwênê ya dibêje ya Rabbî xêra wêna bigihêne ber destê miriyê min vî rengê ku te got Xwedê ji te razî bê dirist e. Kak Ridwan Selamu aleykum Şêx يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب هل يجب نقرأ الفاتحة مع الإمام؟ حديث پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام ددێ خویاکردن انه پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام گوتیە لمێژ ژێرە نینە ئەو کەسێ گۆ فاتیحێ نەخوێنێ سوئالاوی ئەوە ڤێجە وەختێ گۆ ئیمام پیشیا مە هەبێ ئەو مەئمومە پیشتا ئیمامەکی لمێژ دکێ ژێ تێ خوەستن گۆ یانی فاتحێ بخوێنێ یان نا مەذهەبێ شافعی و مەذهەبێ حەنبەلی دەمێ گۆ پێخەمبەر گۆتیە لمێژ ژێرە نینە یانی لمێژ بەتاڵە فە پشت ئیمام بێ حالێ خوە بێ دڤێت بخوێنێ مەذهەبێ حەنەفی ئیعتیبار دکێت بێ پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام وەختێ گۆتیە لمێژ ژێرە نینە یانی لمێژا تەمامی ژێرە نینە خێرا مەزن ژێرە نینە فەشبەر وەیەکت مەذهەبێ حەنەفی دە دکارێ نەخوێنێ و یەکفیکە بەسی تەیە خوەندنا ئیمام د لمێژێ جەهری دە لمێژێ ئێڤاری و لمێژێ لمێژێ عەشایی لە مەذهەبێ حەنە شافعی و حەنبەلی دڤێت وێ فاتحێ بخوێنێ. سوال چوو ئەزم دکم سوالای ئەو بوو ناو منی وێ خوەند و دەرباس بوو ما مەرتەبە ئەنبیاء حەمل جەم خودێ وەکە هەڤە بێگومان نەل جەم خودێ نەیەکە ئایەتە قورئانا پیرۆز دبێژێ تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض خودێ تعالی مقامات چێکردنە و هنا فەرقا نابینە پێخەمبەرە و پێخەمبەرا دەل جەم خودێ هەیە ئەما الجەمە پێخەمبەر حەمێ یەک پێ یعنی یەک مستەوای دەنە لا نفرق بین احد من رسل ئەم ئیمان بحەمکا تێنن و ئەم فەرقێ ناخنە نابینە پێخەمبەرا دە ئیلا پێخەمبەرێ مە عەلەیهی الصلاة والسلام گوم ئەو خاتم الأنبیاء ئایا لێ ئەو ژی پێخەمبەرەکە وەکی پێخەمبەرایە عەلەیهم الصلاة والسلام. سلام علیکم شێخ ئەژ کارێ خو قوت بوومە و ئاڤا هەیڤن هندک مایە ببێ ساڵ ئەز بێ کارم و مت وەسیلە ژی مەیز نەدیت ولم أترك وسيلة في الدين أو البحث عن الأسباب إلا واتبعتها ولم يفتح لي الباب العمل. خوي تعالى اشترى بك إن شاء الله خوي تعالى آلي كاربي أنا مفهم نكر وسيلة بح يعني تشاود دين دل شغل قرم أو ناراسي مفهم نكر يعني جارنا از نلقوري فهمي مكي القوري منه يعني خوي تعالى فرج التبكي والمجي بك إن شاء الله. شێخ ئەز پشتی هەر لمێژێ دوعاژ باڤێ خوەرە دکم تشتەکی گەلەکی باشە و ئەساسەن نە پشتی لمێژێ ژی بەری سلاڤێ پشتی گۆ مرۆڤ تەحیات و دخوێنێ و مرۆڤ سەڵەواتێ ئیبراهیمی دخوێنێ شخوا واردە سوننەتا پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام دعاژ دێ و باڤرە دەمێ گۆ ئایەت ئەوە رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا فبەری سلاڤێ ژی مرۆڤ دکارێ دعاژ دێ و باڤێ خوەرە بکێ و و ئەڤنا کارەکی باشە ئەڤ جزئەکەش وەفاء ئینسان ژ دێ و باڤی ویرەیە. عمران ليفركوزن سلام عليكم شيخ عليكم السلام اشترى وجماعة ليفركوزن را ما هو ودرباس بوم نما كاريبوس بخوينم داخوازا ليبورينيت كم چو. Ehmed ekîd helal sihr walla ev na nizanim ekîd bersiva hin kedî didê. Îzzedîn Ebû Mihemed Selamu aleykum Şêx ez li mêj dikim û xwendina Qur'ana pîroz dixwênim bes şeytan û wiswasê gelekî ji min re dike ne ji te tenê re dike ji me hemika re dike yanî ev na normal e mirov jê tê xwestin ku yanî bersiva wan wiswasê xwe bide yanî karibê mucadela xwe bike yanî çîrokekê Îzzedîn ne ser te tenê ye li ser me hemika ye em heme dikevine wan kêmasiya de em heme li derdora me ew weswese çêdibe esasen tib'ê wî ew e و من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس ف evna tiştekî tebîî ye lê mirov ber xwe didê mirov hewl didê yanî û mirov di limêja xwe de mirov hewl didê ku yanî karibê xuşûekê çêke nexasim wextê ku yanî te dît me xelek mezin dikim di Remezana pîroz de me çêkiribûn Çawa mirov wê xwe ji wan weswesa xilas bike, çawa mirov karibê xuşûekê bixê li mêja xwe de, çawa mirov yanî dikarê û bi kurtayî mihinganê min anî ziman yanî ji bo xatirê ku tu ji wan weswesa xilas bê, mirov wextê ku destê xwe dihildê dibê Allahu Ekber, mirov dinyayê hemikî pişt xwe re bavêjê, mirov sîratê deynê pişiya xwe, cinetê deynê milê xwe yê rastê, cehnemê deynê milê xwe yê çepê, bi wî rengî mirov golmêş bike înşeallah ez dibêjim wê hinek barî wî ne sivik bê bi îzna Xwedê. Mihemed Abidîn êvar baş şêxî ji zewcetî pîreka min Şafiî ye û ez Henefî me kêf bi dûyîcî ala mezheb Henefî. Mezheb û nizanim ala mezheb ev xwe. Kekî Mihemed Abidîn esasen kes garantî û kes qoçan ser te û pîreka te çê nekirine yanî. Ha îro hûn Şafiî ne û ha sibe hûn Henefî ne û piştî pênc deqe dî jî Hembelî ne yanî. Ti pirsgirêk nîne. Yanî kesî ti qoçan ser me û ser te û ser pîreka te nenîvisandine. Hemê mezahibê Ehl-u Sunne wel Cema'a ne, mezahibê me yî mu'teber in. Yanî wextê ku tu li gorî Şafiî dikê hê tu di bin siha Îslamê de yî, wextê ku tu dije terka Şafiî dikê tu diçê cem Henefî yan cem Hembelî hê tu di bin şemsiyê de yî tu derneketiye. Fe wê zehmetiyê ji xwe re çênekin, kesî ti qoçan ser me nenîvisandine, me ti întîsab ji ti partiya re nekiriye, em karin îro ne go îro vê deqê ez Şafiî me piştî pênc deqe dî jî ez Henefî bim, ti pirsgirêka wê ne nîne. Abdurrahim şlon wahid بدي اعرف مذهب ولا شافعي ولا حنفي hema ne lazim e nas bikê heme yanî şêxê go go behweriya te pê tê cihê fîqeta te ye go tu zanibê mirovekî emîn e suala go te jê kir û cewaba te da ew şêx medhebî wî na çi bê li gorî wî bike yanî ne lazim e go te medhebekî te yî xas hebe yanî ev heme medahib ne mu'teber in medahib ne cihê îhtîramê ne yanî îro ez şafiî me yanî ê henefî ne rast e yanî Yan ez îro Malikî me ê Henbelî ne rast e. Hemî cihê îhtîramê ne û hemî cihê qedrê xwe ne. Şêxî di xelekên berî niha de seeltek sual lem yusal ma'na sualî bi şikl wadih. Sualî huwa hel astatî' usalli emam zewcetî ke îmam fî cemî' furûd Sala Xwedê çû sual daxwaza lêborînê dikim. Eger suala te li ser mesela îmambûnê bê dikaribê pişiya pîreka xwe wek îmam li mêş bikê, bêguman dikarê û evna xêra wê heye, xêra cemaetê ji te re jî heye û ji pîreka te re jî heye. Wextê got li mal bê dikarê pişiya pîreka xwe li mêja cemaetê bikê û Xwedê Teala ji te razî be înşeallah. Kek Elî, Hel yecûz qiraet el-Quran min el-mobayl bidûn wudû? Belê kek Elî, mirov dikarê Qurana pîroz bixwênê ji telefonê bê destmêj ti pirsgirêka wêna nîne. Êvar baş Şêx, ena em sellî seh صبح ويوم الجمعة فيك تفسر لي شوي والله ككي حكمة مفهم نكر حتى أفسر لك شوي فدري أسفين بكم قاعدة ميعي شرعي أم بيجي الحكم فرع عن تصوره يعني مروف حتى حكم بدي دبي فهم بك فوقت السؤال فهم لكم يا راستي از نكارم يعني برسبه بدم. محمود علي السلام عليكم شيخ في واحد هون حامل حاله متصوف از عجلات خوين بلقوا السؤال ويهري وهو ما يصلي ويقول مو شرط نتوجه إلى القبلة لنصلي ويقول دليل الله لله المغرب والمشرق. مروفكي صوفي ودم قالك أم الميش نكن أظن دكم أبنا صوفيكي. Modela 2021 e yanî heta Sofiyê munherifî ku em ne li gel wan e vê gotinê nabêjin yanî. Ji xwe Sofiyê esasî ê qedîm ê ku meqamê îhsanê bi kar tanîn mutleqe vî karê hana nakin û limêj wacibeke ji wacîbatê mirovê misilman, ferdeke ser mirovê misilman û ev gotina hana ne di cihê xwe de ye yanî. Wehuwe zindîq kibîr ilu etba wella ev ne îşoxlê me ye em nikarin xelkê ne zindîq bikin ne xelkê bi rengekî dî bikin ev na ne îşê me ye. Kek Elî min bersiva te te hel yecûz qiraet el Quran min mobayl bidûn wudû belê kek Elî dirist e çê divê ti pirsgirêka wê nîne. شريف شيخ جامع الضيعة بعد صلاة الجمعة يخلي أهل الضيعة يصلوا صلاة الظهر كمان في هيك شيء يعني ملاي جامعة ويا گوندێ وانا دهێلێ گۆ گوندی پشتی گۆلمێژا ئینێ بوا دکێ گۆلمێژا خۆی نیرو بکەن تشتێکی ولو هەیە مەزهەبێ شافعیدا تشتێکی ولو هەیە دبێژێ بگو ئەساسەن گوندادا گوندادا لمێژا ئینێ نابێ یعنی گۆری مەذهەبێ شافعی ئەساسەن لمێژا ئینێ گوندا نابێن هاد مێژیە گەلک کەسادا گوتنە گەرەک چلی بێ ناناش بلی مەوضوعێ چلی ئەساسەن گەرەک باژێر بێ یعنی لمێژا ئینێ گەرەک الباژارا بێ فد مەذهەبێ شافعی دەبێژێ چێ نابێ ji ber wê yekê mala feqîr û her car yanî bûwa vê karê ha dike ya rast jî ne ew e ya rast mezahibê dî dibêjin inu yanî li mêja înê bi di kesa jî dibe û li her derî dibe û ne lazim e got li bajara bê û wî çaxî mirov hewce nake got li mêja nîro ewde bike em jê dibêjin li mêja nîro ewde dike li gorî welatê me carê vî karê hana dikin. كك مظلوم الشيخ هل يجوز الصلاة المغرب قبل العشاء ب10 دقائق؟ صلاة المغرب قبل العشاء ب10 دقائق. از دقا فهمناكم ككي مظلوم. لميجا مغربي راستي وقتي وينا قالك يطنق نوك لميجن باشقية. شخوت تقولي مذهبي شافعي ده لميجا مغربي وقتي وي أو مقداره. مقدار مروف آزان بدي مروف هري دسميجي مروف دسميج بقري مروف درك عد سنت بكي مروف إقامت بكي لميجا خو بكي وقت الميجا مغربي درباس بو. لميجا مغربي وقتي وي قالك تايبتا جبر بيكي يعني دوي مروف حريص بيرسر مسألة هانا. السلام عليكم شيخ مرشد هل يجوز زواج المسلم من مسيحية؟ مروفكي مسلمان دكاري زواج بك الجل كاتشك مسيحي لقوري قرآن بيروس تشيد بي لقوري شيرتا من أزوي شيرة الكسي ناكم يعني. أما حلال حرام؟ حلال نكارم بيجم حرامة. دلدار هناك دبيجن جو عراق نحرم صراحة د قرآن بيروز ده. هناك من يقول أن الخمر لم يحرم في القرآن الكريم صراحة. أبناء أبي جو فينات بيجي خويا جعبي ويليل سر خوشبونك هيا جامير تخوازي شخورة تشتكي فتوك ببيني. يعني أجر بعربي فهم دكي بلا كرمك جهدار بكي. إنما الخمر والميسر والأزلام والأنصاب شنا رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. بجا شاوا جامش خولا تفسير دي كده بصراحة تدنينا أكثر من هيك صراحة. جيم فيلو صراحة ترش دعواتك. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. السلام عليكم. بدي أستفسر عن كلمة صححه الألباني ما معناه؟ برای هێژا ئەلبانی شێخەکە بە ئەسلێ خوا خەلکی ئەلبانیایە دوان هیجراتên نزام کات چ ساڵا دەیە هجرت کردنە هاتنە سووری ناوێ خۆشی شێخ محەممەد ناصر الدین الألبانية. شيخ محمد ناصر الدين الألباني عالمك مظنة علم حديث ده تدي التخصصات مهنة علم شريعته ده. أم ده فلان كس عالمة علم فقه ده فلان كس عالمة علم نحو ده فلان كس عالمة علم حديث ده فلان كس عالمة علم تفسير ده. شيخ ناصر الدين الألباني يك جوان عالم هري مظنبو دو وقت دوان أم بيجن دوان چل سالة مي داويدا وفات كريا نيزيك يعني بلكي. 10 sal çênebûne, 10, 15 sal ez em dikim wefat kiriye, li Urdun wefat kir taban, piştî ku Şamê derketiye çûye Siûdiyê û hate Urdun, li Urdun wefat kiriye, fealimekî hedîth e, mutexessis e di ilmê, em jê re dibêjin ilmil cirhî we te'dîl, yanî her hedîtha ku werê meyze dike, kontrol dike nav bi nav û wan nava erşîfê wa derdixê, wek ku Camel Sûrî carê me digot fîşê muxaberat e, fîşa derdixê her hedîsekî ku nisbeta wê hebê li ba Pêxember eleyhî selatû weselam nav bi nav meyze dike ka filan kes dibê wela rastgo bû, filan kes baş bû lê taliya emrê xwe xurifî. Fe li gorî wêna hedîsa teshîh dike, ted'îf dike, fe alimekî hedîsê ye, alimekî mu'teber e, alimekî cihê îhtîramê ye. Kek Hikmet dibêje Şêx yeqûlûn kesir deheb min eyn hada şî seh wellahî min fêm nekir heta ku ez bersivê bidim kekê Hikmet. Kek Lazgîn hel yecûzû me'el îstihmam el îstîma' îlel musîqa yanî Tu gelekî rayiqî wella kîlek di hemamê de dixwazê li muzîkê guhdar bikî tu gelekî wilo miseltenê xuya ye. Ti pirsgirêka wê ne nîne. Ille ku gotinê yanî te dît yanî navê Xwedê tê de hebin tiştekî wilo tê de hebê di hemamê de necaiz e. Kek Xebat Şêxî زواج المسلم من مسيحية بهذا الزمان لا يجوز لأن معظم المسيحيين مشركين بسبب اعتبارهم عيسى ابن الله. Kekê Xebat bersiva min dê dibe ew fitwa ku berîn hate daye ino wela mirovekî misilman dikarê keçeke mesîhî bikê dibe ev fitwa te got te got berî çend deqekê dibe nedirist e di vî zemanê ha de ji ber ku exlebê kesên mesîhî muşrik in ji ber ku Hezretê Îsa î'tîbar dikin kurê Xwedê. Kekê Xebat cezakallahu xeyren ser vê nesîheta te lê ji bîr neke ku mesîhî di zemanê pêxember de jî î'tîbar dikirin ku Îsa kurê Xweda ye yanî û eger tu Qur'ana pîroz bixwênê tê bi dehên ayeta bibînê çawa Xwedê Teala dibêjê behsa xelkên xiristiyan dikê, xelkên mesîhî dikê ku î'tîbara Îsa dikin ku kurê Xweda ye, tev li wê jî di zemanê pêxember de îzna me hat ku em xwarina wa bixwin û îzna me hat ku em keçê wa re zewac bikin. Fe Xwedê ji te razî bê melûmatê xwe muracee bike. Barakallah fîk. Mala te ava. هل يجوز جميل هل يجوز شراء بيت أو سيارة عن طريق البنوك بالتقسيط؟ يعني ميزين جاري قوتنيوا يعني أزلقوي قوتناد مشمها بالتقسيط بيقومان بالتقسيط حلالة أظن دكم سؤالي وانا أذن يعني فأزنين ما حيري بالتقسيط أجر قوتنا بتقسيط بي تبرز جريكا مشكلة ما بتقسيط رنينة Pirsgirêk ew e ne mesela teqsîtê ye, ew e bi zêdebûna pera ye. Ew mewdûekî dî ye, berî niha zan dikim bi çend xelekan pê diaxivin yanî. Bavê Rodî dibêje Şêxîn el Fadil fihimtinî xelet, te ez şaş fêm kirime. Qesda min gelo çêdibê wextê ku ez limêj bikim û eger kurê min hat û emrî wî 15 sal bê û salla eydan welakin emamî weleyse xelfî hel caiz yanî kurê wî na 15 sal e wextê ku bixwaze limêj bike pişiya wî limêj kir ne pişt wî limêj kir. Di vir de du halet hene kekê bavê Rodî. Eger meqseda te pê kurê te wê bi te re bibe me'mûm ji xwe mutleqen vê were yan tihêla te yan pişt te. Û ji xwe re madam hûn tenê ne li gorî sunnetê gerek li tihêla te yî rastê bisekinî. Bes wextê ku li halê xwe li mêj dikê, fa pişiya te li mêj dikê, bi tihêlekê li mêj dikê, ti pirsgirêka te bi vê meselê re nîne yanî. Ema wextê ku bibê te re me'mûm tê bibê îmam pê re, wî çaxê yan li tihêla te yan divê herê pişt te. Limêja sibehê li min çûye û em negihane wextê limêjê, keyfe usellîha bilqeda yanî usellîha qebl selat duha yanî eger limêjek li mirovekî çû mirov bi rehetiyê de kengî bixwaze bike bere bike lê çiqa mirov xwe ji wî deynî xilas bike heqê Xwedê Teala ye çiqa mirov karibê zû xwe ji vên meseleha xilas bike cezahullahu xeyren pêxember aleyhi selatu weselam vê dibêje dibê men name an selatin ew nesiyeha kesekî ku li mêj çû lê çû bi sebebê razanê yan jî ji bîr kir felyusellîha hîne yetezekkerha bere li mêja xwe bike wextê ku bê bîra wî ne. Ez dikim wextê me gere derbas bû. Bedir Yûsif, Selamu aleykum şêx, gelo rast e navên kurdî çê nabin em li zarokê xwe bikin, lazim e navên pêxembera bin, ma gelo ev nav dirist e? Wellahî kekê min ne di Qur'ana pîroz de heye, ne di hedîsên pêxember de aleyhî selatu weselam heye û ne di kitêbê me yê fiqhê de jî hene. Ev çîroka ku tu dibêjê ku navê kurdî heram in û gerek navê pêxembera bin, ev na ebeden nîne û ez bi xwe jî navê kurê min Ramend e, Levend e, tiştekî wa bi mesela nîne yanî ev gotin ne di cihê xwe de ye. Tiştê ku bi nava ji me re lazim e, divê ew nav ne navekî şirkê bin, navekî ku şirîka ji Xweda re çêbikin, yan jî ne navekî kirêt bin. Ma edahe ti pirsgirêka me bi nava re nîne, mirov navê Tirkî radike, bi kurdî radike, erebî radike bi kêfa xwe ye. Helal û heramî ziştexlim. Dilkeş Şeyxî Fadil hel yecuzu sala bidun îttîba ey mezheb bêguman tu musulmanî hewce nake ku tu yanî tu xwe girê dê bi ey mezhebekî bi kafî tu mirovekî musulmanî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah û tu pirsgirêka wêna nîne. Hebîb êvar baş şêx min sond xwariye ku ez dendika nexwim bizir me akul bizir min ست سنين اعطيني فتوى berî şeş sala min dendik nexwariye min sond xwariye ku ez dendika nexwim dê fitwakê bide min kekê Hebîb yanî tu karî fitwa xwe berdewam bikê sonda xwe ez dikim wê kolesterolê te yê bilind dike yanî got ser soza xwe bimênê ez dibêjim belkî baştir bê Lê eger tu ji soza xwe jî vegerayî, yanî kefareta te sê roj rojî ne yan jî xwarina deh feqîra ye. Bes wela ev ne xerîb û divê divê em prîvat li te bipirsin çima te sonda yanî dendika yanî çi pirsgirêka wê heye ev na divê mirov vêna nas bike. Zêrevan bîsîr ket bi kitab alel mobayl ê wela la. Ê wela la çê nabe kekê min yanî ez ay ê wla na yanî nikarim vêna bêjim. Ji ber ku divê ez fêm kim çi meqseda te ku ketbi kitab ala lhatif yanî sual ew e eno gelo mirov dikarê eqda nîkahê bike li li ser li ser telefonê eger yanî bûk û zava û şahid li civatê bin ê şêx ê mela li ser telefona bê dirist e. Ema wela bûk li welatekî ye û zilam zava li welatekî dî ye û her du şahid her yekî jî li welatekî dî ne nakekê min çênabê. Min fêm nekir kekê Malik Şêxî Ezîz hel yecûz qiraet el-Qîran yanî Quran yan jî na qiraet el-Qîran el-zewac ala mezheb el-Şafî we nehnu ala mezheb Henefî. Min fêm nekir suala te bes meqseda te çi bê jî ti pirsgirêk nîne yanî tu li ser Şafiî tu herê Henefî tu li ser Henefî herê Malikî tu li Malikî herê Henbelî tu li cem Henbelî vegerê Şafiî ti pirsgirêka te nîne tu di hindir wê civata misilmana de yî ti pirsgirêka wêna nîne. Kekê Muhammed hel yecûz te'xîru salatil îşaî ba'de sa'a 12 belê dirist e ti pirsgirêk nîne ereb carê digotin digo elleylu kulluhu îşa ti pirsgirêka wêna nîne. Salih Kobanê îza wahid came' merto yisîr înam mucnib mirovekî go bi pîreka xwe re razê cenabet bibê karê razê bi wê cenabeta xwe belê kekê min î Kobanî çê dibê bi şertê go wextê go li mêja sibihî werê gerek herê serê xwe bişoyê ji bo xatirê li mêja sibihî lê neçê heta berî li mêja sibihî ti pirsgirêka me nîne bi cenabet dirazê bi cenabet dixwê bi cenabet derdikevê ti pirsgirêka me pêr nîne şuxlê me pê heye ew e wextê go li mêja sibihî hat herê re serê xwe bişoyê cenabeta xwe rakê ji bo xatirê go karibê li mêja xwe yî sibihê bikê. Salah Şeyxî Sual Kelimet kafir şû huwe û min wên icet Ez zan dikim ew bû sual banî de çû. Kelimet kafir gotina kafir yanî ez ne behwermendê wî tiştê got tu pê behwermendî yanî ez mirovekî musulman im îmana mi bi Muhammed tê behweriya te bi Muhammed nayê dêmek tu kafirî bi Muhammed. Biraderekî me yî Êzîdî heye, behweriya wî na bi Tawûsî Melek tê, ez wek musulman behweriya min bi Tawûsî Melek nayê, ez kafir im bi Tawûsî Melek. Biraderekî me yî Mesîhî heye, behweriya wî tê ku Îsa kurê Xwedê ye, ez behweriya min nayê, ez kafir im ku Îsa kurê Xwedê ye. Fe kufr bi mena ku her însanekî ku ne behweriya wî na nebe bi wî. Tiştê got li serî bi eslê kufrê jî bi mena windakirinê tê yanî bi mena xefaê tê bi mena veşartinê tê gotina wî na di zimanê erebî de di mustelahatê me yê şer'î de her yekî ku behweriya wî na bi te bi ola te newê î'tîbar dibe kafir fe çilo ku meselen em bêjin biraderê me yê êzîdî biraderê me yê mesîhî biraderê me yê yehûdî kafir in bi îslamê, mirovê musulman jî kafir e bi êzîdtiyê, mirovê musulman jî kafir e bi mesîhiyetê, mirovê musulman jî kafir e bi yehûdiyetê. Fe gotina kufrê di eslê xwe yê ilmî de gotinekî tebîî ye, gotinekî gelekî normal e. Musîbeta ku hate serê me di van salên dawî de vêce îktîfa nebû di heddê gotina kufrê de di îtarê xwe yê ilmî de. Na, vêce rabûn vêce hukmekî terettub kirin. Ha, ti kafirî vêce gerek vêce em seriya jêkin, em talan bikin, em nizanim çawa bikin û eva ye ku ne dirist e. Ema mesela kufrê Tebîî ye, normal e. Ez jî kafir im bi behweriya ku ez behweriyê pê nayênim li cem te û tu jî bi wê behweriya ku ez li ser im tu bi nebehwermendî. Kekê Lazgîn hel yecûzû cem'ê selatî qeble, qeble çû ez nema tê bîra min yanî ez negihamê de kekê Lazgîn daxwaza lêborînê dikim. Salih Kobanî bersiva te te temam didê te rehet bê bi cenabet tu karê razê dilê xwe rehet bike ti pirsgirêk nîne. Bes ya muhim li mêja sibehê li te neçê. Kek Muhammed eger zilamekî jiyan kir dûrî pîreka xwe û ez em dikim şeş heyv e. Şeş heyv bin, salek bin, deh sala bin jên otomatîkî yen nayê berdan. Ev nuqte li civata me de mixabin hatiye belakirin ti esasekî wênay şer'î nîne û ti îsbatê wêna nînin yanî berdan tê kirin yan divê bi ziman bê gotin min te berda yan divê bi nîviskî bê gotin nîviskanî û ev jinik hate berdan yan divê ez yekî bikime wekîl got berdê yan ê qadî mejev berdê zêdeyî vêna em dûrî hev ketine ev na mesela hana berdan otomatîkî yen na yanî naçêbê. هل يج كك لازقين هل يجوز جمع الصلاة أثناء العمل؟ بشرط گوش مروف را نبي عادت يعني شخوا أفنا يعني د مذهب حنفي ده چه نابي د مذهب شافعي ده مبرين هاجين برسف دايا د مذهب شافعي ده دبيجي جمع لميجي كوم كرنا لميجي حصرا د سفر ده ودباران ده اج مروفكي خلق جماعت ريا لمذهب حنبلي إذنه ده جو حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام هيا جو بيخمبر عليه الصلاة والسلام اللي ميش كوم كرنا بي سفر وبي باران فبشرط قلت نكي عادت ككي لازقين درستا تكاري الميجا عسري تقديم بك سر الميجا نيرو وتبكي يانجي تكاري الميجا نيرو تأخير بك سر الميجا عسري وخوي تعالى آلي كاربي إن شاء الله. ئەزەم دکم گو ون ئزنێ بدن و دلێ وەژ من نەمێنێ ئەزەم دکم هێ 655 وا چێبوون یعنی هێ مانێ گو گەرەک ئەز بخوێنم و با سەعەتا من قەدا وەز داخوازا لێبورینێ دکم. فراس علي مصطفى ممكن توضح قرض البيت؟ ككي فراس والله من قلق جارة اف مسألة هنا مش روفكريا ويعني ام دوقت داويدنا يعني اظن دكم يعني ب ويب وينش اشروفاجي بكم وينش روفكي تمامي بي يعني مسألة خلاف تدهيا مذهبي حنبلي حرام دكي اعتبار دكي او زيدبونا قوتيل سرپرا اعتبار دكي زيدبونك هاتل سرپري بدين مذهب مي شافعيش خو اعتبار ناكي گو ربايا نگو ربايا حلال دكن نا اعتبار ناكي ربايا جبر گوت بيجي اف پري گون بكارتينن اف كاغت گوت ناف دستي ودنا دبي افنا نپرنا پره تيدا در يعني ربا ناكويه ده فهر يكي الجوري مذهب اخوة يعني هر فكرة كي الجوري تحليلها وهي يعني. أحمد حجي أحمد شيخ سؤال محمد صلى الله عليه وسلم كم مرة تجوز؟ يا أصلا جارك كيمنو. باڤێ دهۆک سلام علیکم شێخ ئەگەر یەکی زێر کری لازمە زکاتا وا بدەی یان نا؟ Kekê bavê Duhok jî me bersiva wê jî berî niha bi çend xeleka daye, li ser nêta te dimêne gelo ew zêr te bo çi kirîne? Eger ew zêrê hana te kirîne ji bo xatirê ku jinik li xwe bike, ava ti pirsgirêka me bi te re nîne û zikat tê de nîne, li gorî medhebê Şafiî. Û eger te kirîne ji bo xatirê tu perê xwe pê bihmênê û jinik jî bere li xwe kê, ava zikat tê de heye wextê ku giha heddê nîsabê, heddê miqdarê zikatê ku 85 gram in û sal lê fitilî serê sedî do û nîv zikat lê dikevê. Ev mezhebê me Şafiî. Mezhebê Henefî te ji bo eleqê wê bi nêtê nîne, eger giha 85 gram zêr serê sedî do û nîv gerek tu zikata wê ne bidê. Hemîd Qasim Şêx isim Arî isim helal yani çima heram e yani ti ti pirsgirêka wê nîne kekê Hemîd yani normal e tebîî ye ti pirsgirêka wê nîne. Salah Yusuf Amane ya Şêx la tu Xwedê ji te razî bike kê Salah yani ez bimênim jî wê wext zê nikaribim zêde bimênim û wê yanî nalehqim ku ez heme pirsê we ez bersiv bidim daxwaza lêborînê dikim yanî Xwedê ji te razî be inşallah. Yê gelek pirs jî yanî yanî normal 720 pirs hêmaye gelek pirs jî exlebê we dubare ne yanî rastî. Salih Kobanê dibê dostê hevalê min sual dike ken di wextê limêjê de yubtilu salat em la eger kenê bi deng bê yubtul sala ema deng kenê go bi lêva bê ibtîsame bê yanî fe ti pirsgirêka ibtîsamê nîne lê ema dehik me'el qehqeha me'el sewt ew na limêjê betal dike. عطر المطر شيخ لو سمحت علي سنتين الصيام كنت حامل ومرضع شو أساوي؟ Li gorî mezhebê Henbeliye ji te tê xwestin ku tu dehê vê xwe rojî bigirê û cezakillahu xeyren û eva herî sivik e û ya herî rehet e û li gorî mezhebê me Şafiî kefareta wê jî heye divê ew kefareta te'xîrê heye. بسام انجبرت التعامل مع البنك حلال ولا حرام زور المهاتة كرنجو أزهرم تعامل القلب بكم حلالة ولا حرامة أولا ككي بسام ناكا في سريم دا زور التهات بكرن تزور دبنگا دنينا يعني أف گوتن نەک جهێ خۆ دەیەس قبول ناکەم ئەv یەک یا ددووە بەنگ بەرین هەمە بەرسڤا وێ دایە قسمێک دبێژێ حەلالە و قسمێک دبێژێ حەرامە فەت بکێفا خۆی. الأسطورة السلام عليكم شيخ أذكري ملب حمد مشت المعروف جندية منها خودش ترازي إن شاء الله سلاف بوتا وبو جندية حمكة وحمد دوست وهبال نقول ما جهدار دكن gelek kes sond dixwin bina bi serê zarokê xwe helal e yan heram e. Kekê Istura bêguman heram e. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam tê de wadih e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê men helefe bi geyrillahi feqed kefer. Di riwayeteke dî de dibêjê feqed eşrek. Kesê ku sond bixwê bi geyra Xwedê, bi geyra Xwedê bere kî bê? Bere şêxek bê, bere welîk bê, bere Pêxember Muhammed xwe bê. Yani bere nokta واضح bê. Muhammed Pêxember aleyhî salatu weselam bê. Bere welat bê, bere bi serê bavê te bê, bere bi serê zaroka bê, bi gorna rehmetî bê. Bi ey tiştî bê ji bilî Xwedê Teala memnû di dînê İslamê de û Pêxember aleyhî salatu weselam gotiye karekî kufrê ye û di riwayetekî dî jî de gotiye karekî şirkê ye. جان شير هل يجوز المهر على الهاتف في حال العريس من بلد والعروس من بلد؟ ناكك جان شير أو مهر بطالة وقت جو سر تلفوني جو زلام لجهكية وبوك الكشك الجهكي دي وشاهد شهد أبونا جدا هر يك يشهد أبونا كبدي يعني أبنا نجهي خديا. السلام عليكم شيخ، ما هو معنى الآية الكريمة كاف ها يا عين صاد؟ الله أعلم. از نزانم قالك عاجز نبي يجوز نزانم يعني نزان. مرحبا شيخ، شراء البيت في ألمانيا على طريق البنك حلال أو حرام؟ على مذهب الحنابلة حرام، على مذهبي حلال. Ez ê kurtayî bêjim ji ber ku min berî niha bersiva wê daye. Tefsîla wê min berî niha daye di vê xelekê de jî û di xelekên çû de jî. Şehzad Şêx Nelcelîl gelek cara em di limêjê de şirûd me re çêdibê. Hel tecûz selatî û hel eleyye zenbî selatî limêja te dirist e wek ku ferdê limêjê li te ke yanî ser te çû lê mewdûê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê leyse leke mîn selatîke îlla ma eqil tiştek fayîda te ji limêja te nîne îlla ew demên ku tê de di xuşûê de bû Fe hewl bide ku xuşûa te çêbê li mewdûê ku limêja te li ser te saqit bû yan saqit nebû, bêguman limêja te li ser te saqit bû. İsmaîl Melek Şêx Hel yenfe'h tesabîh we îstixfar sedeqe muqabil efkar nefsîye yehsul me'î Kekê İsmaîl ekîd çêdibê û bê wê jî çêdibê evna yanî la yuaxidullahu Ma haddethetkum bihi enfusukum, ew tiştê ku di navbeyna te û dilê te de û di mêjiyê te de, heta ew efkarên xerîb û gelek meselên giran tu dibêjî, ew heme hedîth nefs e, tiştek ser te nîne û ji xwe îstixfara te û tesabîha te xêrun ela xêr û cezakallahu xeyren. Hikmet dibêje şêx wextê ku zêr bişkê gelek cara evna ji çeva ye yan ji hesedê ye gelo evna rast e evna ji xurafetê ye kekê Hikmet. Kekê Masûm mezin dikim, dibêje bi rastî ti suala min nîne bes min hez kir ku ez silavê li te bikim. Xwedê ji te razî bê kekê Masûm, em jî silavê xwe li te dikin û Xwedê Teala ji te razî bê û hemû dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Ez dibêjim gerek ez ê pirseke dî jî dim ber ev ya dawî bê û ez ê xatir ji we bixwazim. Şêx Ekil min tebx wahid Yezîdî helal em heram? Ev ev pirsa hana yanî eger normal gerek ez bersiva wê ne nedim. Ji ber ku ev pirs yanî bi di sebeba ez nadim. Yek gerek ez nedim, ez ê dim bersivê. Yek jî ez mena sualê fêm nakim yanî piştî vî salên ku ez di van mesela de diaxivim sualeke wilo gotê Ez bêhna beraetê jê fêm nakim yanî ez yanî di navbeyna xwe û nefsa xwe de ez nikarim îtîbar bikim xudanê sualê xudanekî sualeke berî dike yanî wilo feqîro dixwaze fêm bike. Ez pê dihisim ke ino ev zilam dixwaze min biceribênê, dixwaze ku min kontrol bike, dixwaze min fehs bike yanî bi vî rengî ez zend dikim ha nefsa min wilo ji min dibêje û dibê ku ez şaş bim yanî bere xudanê sualê dilê xwe ji min negirê. Ya di duwa wela ez û êzîdiya ji hev du xeyidîne. Yaw ma yanî xwarinekê nadine me. Alîkariya min nakin. Bere berxekî ji me re ser jê bikin em herin bixwin. Ma wela fitwe belaş jî nînin gerek yanî normal hûn dizanin yanî fitwê belaş nînin. Ev ji bo hûn bikenin ji xwe re. Xwarina êzîdiya helal e. Ti pirsgirêka me bi xwarina êzîdiya re nîne. Destkujiya êzîdiya helal e. Evna jî eger hûn sual bikin te ji kû dê anî? Ez ê cewaba te jî bidim ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam yan jî berî wê ne ayeta Qur'ana pîroz heye ku ji me re dibêjê wema atakumur resûlu fexudûh wema nehakum enhu fentehû ew tiştê ku Pêxember ji we re bêjê pê bikin û ew tiştê ku Pêxember men'a we jê bike xwe jê dûr bikin. Ev ayeta Qur'anê. Di du hedîsa Pêxember bêje Pêxember çi dibêjê? Pêxember aleyhi salatu weselam vê ji me re dibêjê, Dibê aleykum bi sunnetî we sunnetil xulefa'ir raşidîne min ba'dî. Dibê guh bidine sunneta min û sunneta wan xelîfên ku piştî min re ne. Xelîfên piştî wî re kî yek ji wan bû? Yek ji wan Umer kurê Xettab bû. Wextê ku leşkerê misilmana gihaye Kurdistanê û liqayî miletê Êzîdî bûne, Liqayî miletê ku li wê de rûniştî ne, ji wan sual kirine û hûn çi kes in û dawa we çi ye, behweriyê we çi ne, melûmat û înformasyonê ku ji wan standine, nîvisandine ji Hezretê Umer re şiyandine, ino cemaetek heye, miletek heye, olek heye, behweriya wa bi Xwedê tê û behweriya wa heye ku kîtabekî wa heye. Em çawa teamulê bi wa re bikin? Hezretê Umer ev bersiv daye, gotiye, Sunnu fîhim sunnete ehlîl kîtab û her yekê li pişt min re vegerê li kitêbên dîrokê, kitêbên hedîsê, kitêbên tarîxê ke eva ku min ji we re got rast e. Yan derew e? Umer kurê Xettab ji me re gotiye, Sunnu fîhim sunnete ehlil kîtab. Fe bi vî rengî miletê Êzîdî behweriya wa bi Xweda tê, di vir de nîşaneke, di vir de îşareke ku Umer kurê Xettab ji me re dê diyarkirin çima xwarina Mesîhiya helal e tevl û goştirîka ji Xweda re çêdikin wek ku niha biraderê me berî niha anî ziman. Di wir de tê xuyakirin ji ber ku behweriya wa bi Xweda heye ha ewna sebebê ku destkujî helal e. Fe ji ber ku xwarina ji ber ku Mesîhî behweriya wa bi Xweda tê, ji ber ku Êzîdî behweriya wa bi Xweda tê, ji ber ku ê Cihû behweriya wî bi Xweda tê, Ji ber ku ê Zeredeştî behweriya we bi Xweda tê, destkujiya wana helal e. Bera ev cara talî bê û ez hêvî dikim yekî dî nema vê pirsê ji min bike ji ber ku ev pirs ez pê aciz dibim. Yanî rastî ji we re bêjim ez piştî vî emrî û piştî van salên ku ez yanî di di îlam de û di mîdyayê de xizmetê dikim ev pirs me aciz dike. Ji ber ku ez pê dihisim pirseke yanî ji xebaê ye, pirseke ne ji ne ji hezkirinê ye, pirseke ji fitnê ye. Xwedê Teala fitnê di nav me rake înşallah, di nav me û miletê me de Xwedê Teala vê musîbet û vê nexweşiya ha jî ji nav civakê rake. Xwedê Teala tewfîqa we hemika bidê û hûn bêrêne parastin ji hemi qeda û bela û musîbeta înşallah. Daxwaza lêborînê dikim. Em ez zêdeyî wextê xwe 20 deqa jî ez mam. Hêvîdar im ku yanî nikaribû ez hin pirsê we bersiv bidim. Gelek pirsê we jî hebûn min nikarîbû daxwaza lêborînê dikim. Em înşeallah heta şemiya werê di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.